Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, zoo sab rov los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws rau saum huab saum cua huv tus YouTube Hmoob Poob Teb Chaws na. Ces kuv zoo sab txais tos mej sawv daws lug koom saib koom mloog kuv zaaj kuv yuav has no. Ces zaaj kuv yuav has no no mas kuv yuav tas ntshai tom ntej no ntshai Hmoob yuav sawv lug ua tsuv ua rog, Hmoob yuav rov lug sib ntaus sib tua Hmoob lawm. Ces mej sawv daws lug koom mloog kuv zaaj no. Ces vim li cas kuv yuav tas Hmoob yuav ua tsuv ua rog es Hmoob yuav sib ntaus sib tua Hmoob no na? Ces tau tsis ntev no mas kuv pum Hmoob Dawb hab Hmoob Leeg na, cov tub txawj tub ntse cov dov tawj lov yawj kws yog cov Hmoob Amelikas na, cov Hmoob Leeg los nqa Hmoob Leeg ib tug ntawv, Hmoob Leeg tsim Hmoob Leeg ib tug ntawv no coj mus zwm rau tim koom haum nplaj teb. Cov Hmoob Dawb los Hmoob Dawb yeej tsim Hmoob Dawb ib tug ntawv coj mus zwm rau tim koom haum nplaj teb no na. Ces yog li no no mas ib tsoom Hmoob sawv daws, peb Hmoob muaj ntau ntau yam Hmoob na, ces Hmoob Dawb Hmoob Leeg twb coj mus zwm rau tid lawm. Ces tshuav mej cov Hmoob Ntsuab na, hab cov Hmoob Sua, cov Hmoob Dub, cov Hmoob Sib na, ces tshuav mej plaub yam Hmoob no txawm tsis tau pum cov dov tawj lov yawj sau mej li ntaub ntawv lossis has mej cov lus es muab mej tej keeb kwm coj mus rau tim koom haum nplaj teb. Ces tshuav mej plaub yam neeg no na, ces mej kav tsij sau na, kav tsij sau nrhav mej cov dov tawj lov yawj ib tug lug sau na, lug sau lug Hmoob Ntsuab, lug sau lug Hmoob Sib, lug sau lug Hmoob Dub, lug sau lug Hmoob Sua, ces sau mej cov ntaub ntawv ntawd, kav tsij xa mus hab sawv kev ntawm mej cov neeg ntawd coj mus zwm rau tim koom haum nplaj teb na. Nyob tsam koom haum nplaj teb ho phaaj tsob Hmoob Dawb Hmoob Leeg ces Hmoob Dawb Hmoob Leeg ho puab ho muaj ntaub muaj ntawv los puab ho muaj suab muaj npe nyob tim koom haum nplaj teb na. Es nyob tsam mej Hmoob Sua, Hmoob Dub, Hmoob Sib, Hmoob Ntsuab ces mej tsis muaj suab tsis muaj npe nyob tid, mej tsis muaj ntaub muaj ntawv nyob tim koom haum nplaj teb na. Yog koom haum nplaj teb tsis phaaj tsob mas tsis, yog phaaj tsob Hmoob Dawb hab Hmoob Leeg ces mej Hmoob Ntsuab, Hmoob Sib, Hmoob Sua, Hmoob Dub ces mej yuav khuv xim na. Ces kuv ntsia tas mej yeej muaj cov tub txawj tub ntse kawm taag qeb sab dov tawj lov yawj lawm, kav tsij nqa mus, kav tsij nqa mej tej ntaub tej ntawv tej keeb kwm mus has rau tim koom haum nplaj teb na. Yog koom haum nplaj teb tsis phaaj tsob no los ces phaaj tsob no los kom peb Hmoob muaj tsib rau tus ntawv na. Ces yog li no ces yog phaaj tsob cov ntaub ntawv no lawm no no ces Hmoob li muaj suab muaj npe nyob rau huv ces Hmoob li mus taij teb taij chaw os. Ces thaum peb twb muaj ntaub ntawv lawm, mej twb phaaj tsob peb lawm ces peb yog ib haiv neeg lawm, peb yog ib tsaav Hmoob lawm ces mej twb phaaj tsob peb tus ntaub tus ntawv lawm, phaaj tsob peb lub npe ces thov mej ho tu teb tu chaw rau peb no na. Es yog li no koom haum nplaj teb ho tu teb tu chaw rau Hmoob Dawb Hmoob Leeg lawm na, ces tseem tshuav mej Hmoob Ntsuab, Hmoob Dub, Hmoob Sib, Hmoob Sua, ces mej tsis muaj teb tsis muaj chaw na. Ces thaum no ces Hmoob Dawb ua tau los Hmoob Dawb tsis yuav mej lauj, Hmoob Leeg ua tau Hmoob Leeg tsis yuav mej lauj no ces thaum no ces mej los nyob Hmoob Dawb lub los Hmoob Dawb tsis yuav mej, nyob Hmoob Leeg lub Hmoob Leeg tsis yuav ces thaum no ces Hmoob li muaj tsuv muaj rog los mas kwv tij Hmoob. Ces kuv li tas Hmoob yuav sib ntaus sib tua Hmoob no mas vim rau qhov Hmoob los txeeb suab txeeb npe tim koom haum nplaj teb na, ces thaum no twb ntxhuv lawm. Siv yim ntuj neeb txawm tas siv yim ntuj neeb txawm muab Hmoob Leeg tua tu noob tag nrho hab no na. Ces yog li no mas kuv zaj no muab coj lus has tso rau saum no rau kev ua kev xav na, kev xav rau mej sawv daws. Yog has tas Hmoob coj lub npe ntawd mus zwm rau tim koom haum nplaj teb, koom haum nplaj teb phaaj tsob Hmoob, muab teb chaws rau Hmoob no na. Ces yog li no no mej yuav tuaj Hmoob Dawb tod los tuaj Hmoob Leeg tod? Ntawm kuv kiag na, ntawm kuv tus kheej no mas caaj ceg lus ntawm kuv yawm mus rau kuv yawm puab cov yawm koob na ces yog Hmoob Dawb na. Ces lus rau ntawm kuv txiv hab kuv yawm puab no mas lug poob teb poob chaw pem Suav teb lug rua huv Nyab Laj teb, ces puab lug poob rua lub zog Hmoob Leeg ces puab raws Hmoob Leeg lawm. Nyob rau lub zog Hmoob Leeg ces puab has lug Hmoob Leeg. Ces yog li no no mas kuv nam ho yog Hmoob Leeg na, ces kuv txiv yog caaj ceg Hmoob Dawb, kuv nam yog Hmoob Leeg. Kuv saib mej cov dov tawj lov yawj kws coj Hmoob lub npe mus zwm rau tim koom haum nplaj teb na, Ces yog mej Hmoob Dawb Yeej no ces kuv tuaj Hmoob Dawb tog lauj. Yog Hmoob Leeg Yeej no ces kuv tuaj Hmoob Leeg tog na. Vim rau qhov kuv txiv yog Hmoob Dawb, kuv nam yog Hmoob Leeg ces mej paab twg yeej no kuv tuaj paab ntawd no. Ces mej coj mus zwm rau tim ko los Hmoob Dawb lub los kuv yeej yuav, Hmoob Leeg lub los kuv yeej yuav, vim rau qhov kuv tsis paub na, kuv tsis paub ces tog twg yeej ces kuv tuaj tog twg xwb na. Zaj no muab tham li no coj los ua kev xaav tso rau saum tus YouTube no hab rau peb ib tsoom Hmoob mej xaav saib na, hab cov kws tsis tau nqa ntaub ntawv mus zwm rau tim koom haum nplaj teb los kav tsij nqa na, tseem tshuav yam Hmoob twg hab na, tseem tshuav yam Hmoob twg hab, kuv tsis tau has txug no no los mej kav tsij nrhav mej cov dov tawj lov yawj nqa ntaub nqa ntawv mus zwm rau tim koom haum nplaj teb na. Tab sis cov kuv has lawm no ces yog Hmoob Ntsuab, Hmoob Dub, Hmoob Sua, Hmoob Swb na. Ces tseem tshuav lwm yam hab los sawv daws kav tsij maj maj os. Mej tsis nqa mej cov lus, mej cov ntaub ntawv mus zwm rau tim koom haum nplaj teb ces yog koom haum nplaj teb phaaj tsob Hmoob Dawb Hmoob Leeg ces mej yuav khuv xwm los, ces mej yuav tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv tsis muaj suab tsis muaj npe nrug rau peb Hmoob Dawb Hmoob Leeg na. Vim rau qhov kuv nam yog Hmoob Leeg, kuv txiv Hmoob Dawb ces kuv yog Hmoob Dawb Hmoob Leeg huam. Nyob tsam mej Hmoob Sua Hmoob Dub mus rau Hmoob Swb, Hmoob Ntsuab mej tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv tid ces thaum no ces mej rov mus taij ces koom haum nplaj teb tas ua cas thaum paub ua mej ho tsis ua no na. Ces nyob tsam qaib qua ntxuv mej sawv lig na. Ces kav tsij maj ceev ceev na coj mus zwm rau tid. Ces has li no rau peb ib tsoom Hmoob ua kev xaav xwb, mam li ho sib ntsib peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus rau daim tom ntej no.